Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Maray na aga, liwat po kita mag-iribanan sa Nagangunyan News. Ngunya na Sabado, 24 kan bulan na Abril taon 2021. Mga baretang tinaripon po Lunes sagod Sabado kan ANN News. Live nindo kaming nadadangog sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo, asin 89.5 radyo natin Naga. Live man dito kaming nadadalan sa Naga City Government asin man ang Nagangunyan News official Facebook page, siring man sa Naga City Government YouTube channel asin Sepio Naga Facebook page. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta. Headlines Ngunyan. Quarantine status kan Syudad Dinaga dahil pwedeng ideklarar kan lokal na gobyerno invest kan IATF. Ang detalyes hali kay Paulo Papa. Piglinaw kan City Events Protocol and Public Information Office o CEPIO nakaipuan ng informal na deklarasyon gikan sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases or IATF tanganing isa irarom liwat ang Syudad Dinaga sa General Community Quarantine o GCQ. Ini ang kasimbagan sa hapot kan kadaklan kon ma-GCQ ang enterong syudad huli sa klasifikasyon kan Department of Health o DOH digdi como moderate risk area sa COVID-19 transmission. Sigun kay Allen Riondanga, pamayokan na sambit na opisina, dapat ang decision-making tool para sa implementasyon kan mga lakdang kan gobyerno lokal, susog na sa mga panundon kan GCQ. Alagad nagdadanay sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ang quarantine status kan syudad sa ibong kan eksistedong rekomendasyon kan ahensya. Susog po sa Executive Order number 2021-006 kan sa tuya kong alkalde ni Mayor Nelson Ligasyon. Ninhuli po sa naglalangkaw na kaso ng COVID-19 sa Naga. And ninhuli po nga kita classify na kan Department of Health Center for Health Development. Digi po sa Bicol na yaon na sa inaapod na moderate risk area. Considering po dapat na sa tuya kung mga decision tool na ginagamit, ito nang gamit sa General Community Quarantine. Although kay po hanta pa ning inaapod na formal declaration hali sa IATF para kita ma-consider o ma-reclassify under GCQ. Maski nga may arog ka ini yung rekomendasyon ang Department of Health. Mantang nasa MGCQ ang enterong syudad din Naga, mas pigpaurog pa kan gobyerno lokal ang esperso sa contact tracing na pig-aapod na enhanced contact tracing na may kaibang active case finding. Huli digdi, dahil na nakalimitar pa ang contact tracing sa mga closed contacts kan nagpositibo sa COVID-19, dugang ni Riondanga. Apuera sa opisina kan pasyente, extendido ang contact tracing sa mga pagtaraid harong kan pasyente kung sa'y nahanapan ng mga persona na may sintomas ng COVID-19, ang test na mapasairarom sa libreng rapid antigen test, segun pa kay Riondanga. And para para magkaigwan ng high confidence, duman sa lugar na talagang mayo maning kumbaga naglalakop na community transmission sa area. So, yan part niyang kang inapod na enhanced contact tracing. So, dahil lang kita mahalat na may mag-report na may sintomas tapos nag-positive sa COVID. Dahil lang kita mahalat duman sa indang close contacts. Kundi kita mismo hahanapon ta si may mga sintomas sa baba. Para sa Nagangunyan News, Paulo Pa. Headlines Ngunyan. Limitasyon sa numero kan mga ekskursyonista asin operating hours kan resort sa Syudad Dinaga ngunya na summer kabali sa bagong panundon kontra COVID-19. Ang detalye sa hali kay Joel Sulina.
Susog sa pinakahuring kasuguan kang IATF na nakapalaman sa Guidelines on Community Quarantine Implementation kang Abril 3, 2021 asin Executive Order No. 2021-008 ni Mayor Nelson Legacion. Maraman malimitaran ang hiro kan tao asin mapugulan ang marikas na ulaki kang COVID-19. Kumo ang syunad yaon sa moderate risk asin manunutaran ang pagdakuliwat ka mga naulakitan kang virus. Sigun kay Mr. Alex Santos, Hefe kang Arts, Culture and Tourism Office, matapos na maresibi ang mga bagong panundon na nakipag-meeting tulusinda sa gabos ng mga resort managers as in owners para matipaliwanag ang mga dapat na ipautob na guidelines as in istriktong panundon pag-abot sa public health protocols kasabay naman kan mas pinaurog na intervention and preventive measures sa COVID-19. Sagud sa 50% sana kan venue capacity ang tutugutan sa publiko asin pribadong mga resort sa laog kan syudad asin makapag-operate sinda pun alas 9 ning aga sagut alas 5 sa naning hapon. Bawal man ang pagtinir overnight sa mga resorts kung bakong DOT accredited accommodation establishment ang sarong resort. Nag-recommend po kay kita and tig-adapt man po through the executive order na pinakabago ni Mayor Nelson Legacion na limitahan po ang kapasidad ng mga resort sa Naga to 50% and liputan itong operating hours na 9 to 5 na lang and bawal ang overnight. Ini po mga panunundan na iniyo para po maiwasan itong pagdagsa sa kapagkumpul ng mga iba-ibang mga pamilya, iba-ibang grupo, iba-ibang mga magkakatrabaho duman sa mga resorts para mabawasan itong pagkalat kang sa tuya na COVID-19. Bawal man ang pag-serve ng anumang arak o likol o mga inumong nakaburata, lalo na ang pag-irinuman sa laog ka mga resorts basado sa mga bagong direktiba kang IATF as in executive order kang alkalde. Dangan ang pagpapasunod sa age restriction o pagbawal sa mga minor de edad, maging mga may edad 65 pataas sa paglaog sa mga resort kan Naga. Ang talagang pigbabawalan ta lang sa pag-overnight duman, tayo po itong masakit ang implementation. Lalo na itong mga resorts na nag-o-offer dati ng arak, ngunyan covered po sinda. Okay. Dapat di mo na sinda ma-offer ng arak or di sinda matugot na igwaning mag-irinuman duman sa indang establishment. Applicable po igdiyo sa mga resorts itong sa tuyang age restrictions. Ibig sabihin po, si mga below 15 years old and si mga above 65 years old, di po sinda pwede na magdiretso or magdago sa mga resorts. Kasi po ang kasubuan, kan National IATF and kang LGU, remain lang po sila sa residences nila. Para sa Nagangunya News, Joel Suina. ENND Headlines Ngunyan. Mientras tanto, bagong Balatas National High School, pigpuna ng hamanon matapos ang groundbreaking kanakaaging aldaw. Ang detalya sali kay Paulo Papa. Pigpapunan na ang pagpakonstruher sa Balatas National High School sa paagi kan groundbreaking ceremony na pigkondusir sa pigtutugdok na Magsaysay Balatas Access Road kan nakalis na Miyerkules ika-21 kan Abril. Ang nasambit na eskwelahan iyo ang ika-4 na public school na pigpatugdok sa irarom kan administrasyon ni Alkalde Nelson Legacion. Sa pakikiolay kan ang Nagangunya News sa alkalde, napag-araman na 30 milyones pesos ang pig-alokar na pondo para sa pagpatugdok kan eskwelahan na harani sa mga estudyantes sa nasambit na barangay, Zona 7 kan Barangay Kararayan, asin Happy Homes asin Canuto Village sa Concepcion Pequeña. Ang totoo po kayan ang naialokarta para sa pagpapatugdok kan pinakainot na school building para sa Balatas National High School nasa 30 million pesos. 30 million inhulit ang school building, 8 classrooms po yan, dangan igwa ng faculty room, 2-story, 8 classroom with 1 faculty. Apuera sa siyam na kwarto asin duwang eskalon, pigpasiguro pa kan alkalde na ang bagong eskwelahan day basta-basta madadanyaran kan bagyo. Dugang pa kan alkalde, sistematiko ang electric wirings kan establishmento kaya inabot sa nasambit na kantidad ang pigtagama na pondo para digdi. Mientras tanto, pigdesignar como principal kan eskwelahan si Melanie Sales, mantang 4 na paratugdo gikan sa Camarines Sur National High School ang temporalmente na idedestino igdi. Alagad kun kukulangon nin paratugdo, bubukasan ang eskwelahan para sa locally funded teachers, segun pa sa alkalde. Ang ikinakaugma ko po digdita, all-in
ang Department of Education, kumbaga 100% ang suporta sa siring na programa o kaya proyekto kan sa tuyang administrasyon. So bago baga nadangog po nindo, pig-introducer na niya si magiging school principal, si Ma'am Melanie Sales, as in igwa na din pong 4 na teachers na susublion duman po sa Camarines Sur National High School. So bago, pig-inghingan po ako ni Sir Manny de Guzman kung kulangon ngaya ang teachers, makikiulay ngaya ako na ma-hire mo na kita nin locally funded teachers. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ENND Headlines Ngunyan. Recognition para sa operasyon Kanyabo Elementary School asin Balatas National High School. Padagos na piglalakaw kan DepEd Naga. Ang detalyas kayan hali ki Joel Sulina. Bilang antisipasyon, amay pinaglalakaw kan DepEd Naga ang mga maninigong dokumento asin mga requirements para man mataunan tulos ning recognition and certificate kan DepEd Central Office ang bagong pinapatugdok na Yabu Elementary School asin Balatas National High School, siring kang ginibo sa bagong Santa Cruz National High School asin San Isidro National High School. Sa mensahe ni Schools Division Superintendent Dr. Manny de Guzman kan DepEd Naga aldaw na Martes sa ginibong groundbreaking ceremony kan Balatas National High School, sinabi kay ni ngunyang pasana inaasikaso na ninda ang mga kinakaipuhang dokumento para man sa duwang bagong mga pampublikong eskwelahan kan syudad ngaring oras na mahamana asin matapos ang patrabaho digdi tulos na makakapag-operate ang nasambit na mga eskwelahan ngunya na school year. Sumpay pa ni Dr. de Guzman, igwa na sindang designadong school head o principal sa Balatas National High School sa persona ni Ma'am Melanie Sales, asin inisyal na 4 na mga paratukdo na masirbing teaching staff kang bagong imumuk ng secondary school. Ayan, kaya lang ang pangako, sabi niya, sa iyang first term, sigurado na ngaya ang 4. Kaya nainot na po itong Santa Cruz National High School, San Isidro National High School, operational na po, may permit na kang Department of Education. And then, groundbreaking naman po kita duman sa ikatulo, sa Yabu Elementary School. And then, ngunyan, nagkakaigwa na kita ning groundbreaking para sa primerong building kan Balatas National High School. So pagsasabayon ta na po na lalakawon ang recognition kang duwa na ining eskwelahan and magigiining operational paglaog kang school year 2021-2022 base po sa plano. Nabiman ang pasalamat kang opisyal sa padagos na pag-anduyog asin mga programa na ipinagnatao kan lokal na gobyerno sa dindong kang administrasyon ni Mayor Nelson Legacion asin Vice Mayor Nenny Diasis, kaiba ang bilog nga miyembros kang sangguniang panglungsod para ma-realisar ang mga pangiturugan na mas mapagantad ang kalidad ng edukasyon para sa mga kaakian kang Naga. Education, dakulang marayan sa muyang kaugmahan. Ini po na mga nangyayari, ining mga bagong eskwelahan, bako lang mga bagong building, eskwelahan na mismo, ang sa tuyang pinagpupundar, dakulang patunay kang sinseridad, kan sa tuyang mga opisyal kang local government of Naga. Talagang nalalauman, nasasarigan, ano pa si Saro? Nangangataman talaga ining administrasyon ngunyan kan sa tuyang LGU Naga City. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ENND Headlines Ngunyan. Mientras tanto sa iba pang mga bareta, maray na epekto kan dredging sa Sagup Creek asin pagpapatugdok ni mga dugang na drainages sa syudad ni Naga nahiling sa nakalihis na bagyong Bising. Aramon taan detalya sa halik ki Joel Sulina. Nahiling asin namatian na ang maray na resulta kan panagos na pagdraga sa Sagup Creek
asin ang pagpapagibo ni mga drainages, dangan ang pagparihama kan mga existidong kali sa syudad para man malimitaran o mapugulan ang pagbaha sa mga lugar na dekada nang nalalantop ning tubig baha, dawa pa nga ni magkaigwasan na ning pag-uran-uran. Sigun kay Mayor Nelson Legacion, apresyado ka mga residente sa mga dating binabahang lugar ang espuwerso kan lokal na gobyerno kan syudad, asin nahiling na ang benepisyo ka mga pinagpatugdok asin pigpariham ng mga kanal kasabay ang pagpapararom asin ang paglinig ang Sagop Creek na saro sa mga mayor na bulusan ng tubig tuyong igwang raot ning panahon o pag-uran pasiring sa Bicol River. Malinaw dahil na po binabaha si lugar, asin dakula po ang pagpapasalamat kan mga tao na natawanan ng siring na benepisyo. Si dagdag na kaugmahan in huli po mayo kitang gayong ginasto sa lugar na yan na pag-araman talang po na pwede man pala magpasubli ang Bureau of Equipment kan Department of Public Works and Highways nin sarong amphibious excavator. As in iyo po nga niyan ang satuyang ginibo puon po kan inot na parte kan Enero nagpuon na si dredging sa lugar dyan sa may Sagop Creek. Asin na padagos man po yan, bagamat dahil pa po nakakabalyo sa likod kan Robinson's Mall, paluwas po duman sa may Bicol River, siring man na dahil pa na pupunan itong sa may Bitaogan Creek, liwat-luwas man po yan sa may Bicol River. Pero ngunyan, nahihiling na po si magayon na resulta. Marurumduman matapos na mahiling ang presenteng kamugtakan ka mga drainages asin mga sapa sa syudad, partikular sa mga binabahang lugar, tulos na pinagsugo kang alkade ang pagpapakonstruir asin pagpapakaray ka mga eksistidong kanal siring ka mga minasunod na natapos na ang patrabaho. Dakulang bagay man ang nasubling amphibious dredging equipment sa DPWH Bicol para man mapadali ang paglinig asin pagpapararong liwat kang Sagop Creek. Inasiguran man kang alkalde na magpapadagos ang lokal na gobyerno na solusyonan ang mga problema sa pagbaha sa iba pang lugar kan syudad sa ibong kampadagos na laban kontra sa pandemya sa COVID-19. Tapos lang po kita sa budget ngunyan, lalong-lalo na si Calamity Fund, nakatagama siya sa COVID response. Kuta na, yung mga arugayan na problema sa pagbaha, ang budget kinukuha ata sa Calamity Fund. Pero ngunyan, mas priority si COVID response. Pero dahil man gustong sabihin na napapabayaan si pagtaonin solusyon sa problema sa pagbaha. Ang totoo po kayan, ang commitment kan sa indong lingkod, iyon na gibuhon na priority ngunyan na taon asin sa masunod si pagtaon ng solusyon sa problema sa pagbaha. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. ENN Headlines Ngunyan. Mientras tanto, 2021 Naga City Youth officials nagpuna kan sa indang trabaho sa City Hall. Ang detalye sa haligi Joel Sulina. Nagpuuna sa indang opisyal na function ang bagong tukaw ng mga City Youth officials ngunya na 2021 asina nag-atindir ang mga ini sa primerong regular session kang aldaw na Martes sa sangguniang panglungsod kay ba ang mga counterpart ng city councilors asin si Vice Alcalde Nene De Asis bilang presiding officer. Sigun kay Vice Mayor De Asis, welcome sa sainda sa konseho ang mga bagong CYO na pigpapanginutan mismo ni CYO Mayor Bernilette Nimia Montes asin kan sa iyang counterpart CYO Vice Mayor Cristobal Cambe asin pag-iribang City Youth Councilors. Ini makalihis na dai magkaigwaning CYO kang nagtalikod na taon na huli sa pandemya kung saan pinagmaray na iaoktaba ang programa sa pagkuha ni mga jóvenes na aplikante bilang City Youth Official. Alagad sinabi ni Vice Alcalde Nene De Asis bilang pagsunod sa mga health protocols, magiging limitado man ang pag-atindir asin hiro kang batch ngunyan kan City Youth Officials. Pinadagos may manggiraray pero may mga measures na kami na pigibo. In fact, ang sa session hall, bako na sinda katait kang counterpart ninda, yaw na sinda sa itaas sa may lobby.
sa may anong apo naman, sa itaas o sa likod. As in, kung maano sinda, talagang dapat pag naglaog sinda, naka face mask and then talaga social distancing. Tapos at kinakilayan ni sinda na like before baga, kang first session, yarao si mga magurang, si mga relatives, dahil siyempre gusto man nindang nahihiling dahil si mga aki ninda. O pigaan pati ninda yan, pigi-video. Kaya lang, sana maintindihan man ninda na sangon yan, ining duration kayo sa city youth official sa pagtukaw, mayo kami iaalaw na ibang tao na maglaog sa session hall, sa conference hall, asin sa mga opisina. Sa primerong aldaw, kang pag-atindir kang CYO sa regular session, kadakli sa mga ini ang nagtaukan sa indang privilege speech asin dakulang apresyasyon ka mga lideres na hoben sa programa kang gobyerno lokal asin ang pribilehiyong maging parte sinda kang pagtauning serbisyo sa publiko asin ang paghaman o pagtulod ni mga mararahi na programa para sa mga nagenyo. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. Headlines Ngunyan. Mientras tanto, General Plan of Action kan City Youth Officials, ngunya na taon pigahamana para sa kapakanan kan mga hobenes. Ang detalyas halik ki Paulo Papa. Nahaman kan City Youth Official sa taong presente ang sa indang General Plan of Action o GPA sa ronggiyan na nagpapahiling kan mga proyekto asin programa kan mga lideres na hobin sa syudad ni Naga. Ang mga sektor na nakalista sa plano iyo ang mga lado kan edukasyon, salud, kultura asin arte, kapalibutan asin pag-empleyo. Sa pakikiolay kan ang Nagangunya News ki Berlinet Nimia Montes, ang nakatukaw na City Youth Mayor apuera sa pagpaaram sa enterong syudad dapit sa health services kan syudad, saro ang pag-inkaminar sa lambang Nagenyo, ang pagpabakuna kan COVID-19 vaccine sa indang mga proyekto, pag-abot sa sektor kan salud sa tabang ni City Youth Councilor K. Pauline Servidad, ang counterpart kan doktor na si Konsehal Jose Sani Ranyola. Sa concern po kaya sa health, especially po sa mental health, more on like transparency kang mga health services igdi sa Naga. And si K. Servidad, counterpart po siya ni Sir Sani Ranyola. Saro po sa concern niya ini yung vaccination program na magdakol ang gustong magpa-vaccine. So more on like information dissemination drive po igdi sa health services and transparency kang health services igdi sa Naga po. Sa lado kan edukasyon, ang koordinasyon kan opisyales hobenes sa mga pribadong sektor, ang prioridad para sa scholarship, asin asistensya sa mga estudyantes na nadidipisilan mag-adal ngunya na may pandemya. Art exhibit sa lado kan kultura asin arte, pakikitabangan sa Plastic Bank of the Philippines para sa fundraising kan student organizations, sa lado kan environment, magin mga trabaho para sa kahubenan, asin business opportunities sa mga young entrepreneurs, ang mga target na programa kan City Youth Officials, segun pa ki Montes. So number 1 po dyan na plano is isasararoon mo po, i-convene o uralayan mo po kaiba ang mga youth-led organizations at sa Naga and student councils. Ilalatag mi iyang mga programa na iyan para maaraman maninda kung saan sinda pwede maglaog. Taang aram ko kaya sinda may mga kanya-kanya mga sindang expertise. Inda ko lang bagi sa expertise sinda para mag-guide kaming ma-realize ining planong ini. Pangaduwa sa information dissemination po nga ni, i-intensify mo siya, lalo na sa social media and through the radio program man po. Para sa Nagangunya News, Paulo Papa. Headlines Ngunyan. Mientras tanto sa ibang bareta, presyo kan mga produktong alternatibo sa mahal na karning urig mantinido sa mga merkado sa Syudad ni Naga. Nagbabalik si Paulo Papa. Big share to kan Market Enterprise and Promotions Office o MEPO na mantinido ang presyo kan mga produkto na alternatibo sa karning urig na presenteng halangkaw ang presyo huli sa kakulangan sa supply kan urig darakan African Swine Fever o ASF sa Kabikolan. Sa pakikiulay kan ang Nagangunya News kay Ramon Florendo pamayo kan nasambit na opisina, mayo nin price ceiling sa mga alternatibong produkto arog kang karning baka, damulag, manok, sira, asin gulay, kaya nadepende ang presyo kan mga ini sa supply asin demand. Because mayo man yung price ceiling digdi sa mga alternative na ini. So it relies much on the supply and demand, ano. Pero dahil digdi sa market kadakol ning paratinda. So sinda mismo
are competing with each other. And the easiest way of selling your inventory is to ensure na mababa ang presyo mo. Kung malangkaw ka ng presyo, urog na ang gulay, ang sira, madaling malapa. So, we can be assured na maano ko na baritaan digdi o reklamo na nag-overprice. Susog sa price monitoring kan Mepo sa Naga City People's Mall, ang karneng baka may kantidad na 350 pesos kada kilo na haros kapantay na kan presyo kan karneng urig sa presente. Apuera digdi, 260 pesos ang damulag, mantang nagkakawat sa 195 pesos ang branded na manok, asin 185 pesos ang bakong branded. Sa parte kan sira, ang kilo kan galunggong nag-abot sa 170, tilapia 130 pesos, lordeste nagkakawat nin 120 pesos, mantang 70 pesos ang tahong. Alagad piglino ni Florendo, posibleng magbabaan supply kan sira huli sa bagyong Bising. Mientras tanto, oversupply ang gulay sa Pavenas area, kaya mayo manin dapat ikandal ang mga parabakal, sigun pa kay Florendo. Apart from mga gulay na bastante, kaulay ko yung mga darakulang paragulay dyan sa third floor, sa Pavenas area. They were telling me na nag-oversupply na nga din yung gulay. Coming from the north, Luzon, sa Quezon, plus itong local vegetable industry, medyo nakaka-recover na. So, we have variety of vegetables and bastante ang supply. So, there is no cause for alarm o panic. Kung halang urig, di mag-unoy-unoy ng ibang alternative in lieu of karning urig. Para sa Nagangunya News, Paulo Pap. Headlines yan. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, apuera sa bagong National High School sa damahatod ni edukasyon, madaraman ng oportunidad para sa negosyo asin trabaho. Balikantaan bareta ni Paulo Papa. Pig-konfirmar ni Pedro San Juan Jr., kapitan kan Barangay Balatas, Syudad din Naga, na dakulaan tabang kan ipapatugdok na Balatas National High School sa pagbuhay kan sa iyang mga konstituentes bagin sa mga pagtaraid na barangay. Sigun ki San Juan, mapaparani na sanaan lakawon kan mga estudyante sa iyang barangay, kaya kadikit na sanaan gastusan kan mga magurang. Apuera pa kaini, magiging mitya ang eskwelahan sa progreso kan barangay, huli sa nagdadakol na sararadit na negosyante, ang mawat na magpatugdok nin mga kakanan asin iba pang establisamento komersyal. Actually po kadakol. Ito po nga ng mga may sa diridigdi na halos po nga itutugdok duman. Halos ang preparasyon ninda na matlag naman po dasin ng mga kantin, malag naman po sinda duman mga kakanan. Kaya inaabangan naman po nga ninda ni halos komersyal na po ini. Ining lugar na ini, yan po nga ni bagay di si basura. Dahil po ini naiintindi, kana mawara na halos mailing po nga nindo puro na building. Mientras tanto, pigkonfirmar man ni Alcalde Nelson Legacion na apuera sa mga estudyante na taga-barangay Balatas, mabebenepisyaran man ang mga estudyante na naka-star sa Zona 7, Liberty Village sa Barangay Kararayan, magin ang mga Halig Canuto Village asin Happy Home sa Barangay Concepcion Pequeña. Sigun pa sa Alcalde, mas mapaparani ang eskwelahan sa mga nasambit na lugar, partikularmente na may pigtatapos na tinampo na matakod sa Balatas Kararayan Road, pasiring sa Liberty Village. Ang mabibenepisyaran primarily kan Balatas National High School si mga taga Balatas. Alagad ninhuli po ta igwang parte kan Concepcion Pequeña na harani digdi sa Balatas National High School. Halimbawa itong sa Happy Homes, duman sa may parte pong ito, si yaon mga naka-star sa may Canuto Village, asin sa may likudan na parte po kayan, mas harani para sa inda ini pong Balatas National High School. Siring man itong mga taga Zona 7 kan Kararayan, si mga taga Liberty Village, nahaputan na po sinda, digdi na po sinda mapaklase sa Balatas National High School. Ninulita masarani na po ini, pwede na nganing lakawon, lalong-lalo na pinapatinampuhan ta na sinda, hali po digdi sa may main road kan Kararayan, diretso duman sa may Liberty Village. Para sa Nagangunya News,
Paulo Papa. ENND Headlines Mundial. Sa iba pang bareta, water distribution line sa Liberty Village, haraninang marealisar. Nagbabalik si Paulo Papa. Padagos ang koordinasyon kan Metro Naga Water District o MNWD sa City Engineers Office kan Syudad din Naga como pag-andam sa pagbugtak ng water distribution line sa matatapos ng dalan pasiring sa Liberty Village sa Barangay Kararayan na matakod sa Balatas Kararayan Road. Segun ki Engineer Virgilio Luwansing, ang General Manager kan MNWD, natapos na ang saindang survey sa dalan, mantang padagos na pigahaman kan City Engineers Office ang proposed road networks. Nagagamiton ko mogiya sa pagbugtak ng distribution line, pasiring sa mga konstituentes kan nasambit na baryo. Po, sir. Ang natatandaan ko po inyong tangon yan bagong request ng city itong digdi sa Liberty. Itong bagong mga road opening. Yan ang mga may coordination kita kaya sa City Engineers Office. Inagata po si sendang mga proposed road networks para kami man magkapag-andam, programahan ni, mabudgetan ni, aning pag-abot po ng implementasyon kang road network. Kami man po nakari. Dugang ni Luwansing, apwera sa Liberty Road, sususugon man kan MNWD ang gabos na road networks na pigahaman sa presente, nabasado man sa pigalat na proposed road networks. Alagad piglinaw ni Luwansing na andam ang MNWD na pondohan ang pagtakod nin water distribution line sa Liberty Village, mantang day pa nakakarkulo ang pondo kan syudad para sa taon 2022. Liberty Village. Sa kanyan po itong mga request na panahon sa kanya na taon, siyempre mayo po yan. Pero kung talagang kinakaipuan and may extra kitang savings, dumantan lang po yung kinukuha para ma-implement na tulos. Kung daiman may habol, following budget. Parte kan pakikiolay kan Nagangonyan News sa telepono ki Engineer Luwansing. Para sa Nagangonyan News, Paulo Papa. ENND Headlines Mundial. Mientras tanto, punong barangay Barangay San Felipe, Ciudad Dinaga, nagpatanid sa mga parabulang o mga nagtutupada dapit sa umakan pandemic asinman sa kompromiso sa ley. Nagbabalik pagiraray si Paulo Papa. Mayo sa iyang mga konstituentes na parabulang ang makakasalbar sa anuman na kompromiso sa mga autoridad huli sa pigpapangalad na tupada. Ini ang naging patanid ni Kapitan Alfonso Rodriguez kan Barangay San Felipe, Ciudad din Naga, katakod kan temporalmente na pagsara kan Caceres Sports Arena sa zona 6 sa day nag-ooperan online. Pigpasarahan kan gobyerno lokal ang nasambit ng gaming hub huli sa humakan pandemya. Sigun sa Kapitan, nagtaong patanid an sa iyang opisina sa mga paratupada na yaon sa iyang barangay huli sa pagpangalad kan lay sa aktibidad na padagos nagtitiponin mga parataya sa mga puwerang lugar sa barangay. Pero pigkakaulay ko sinda na talagang lalo na bistado ko kung si Isay ang mga imbwilto kaini. So sinabihan ko siya personalmente. Niya ko medyo pasirensyahan kita kung talagang hiling ta kamo, madakap ta kamo ma-aktual na talagang ginigibo nindo ini. Mayo niya ko kita ning day kamo mahina nakitsa sa kuya nin huli tapig patanidan ta kamo na. Nangapodan ang kapitan sa mga konstituentes na parabulang nalikayan nanguna ang mga siring na aktibidad como paglikay man sa paglangkab ang kaso ng COVID-19 sa syudad at tamanon ngunan mga lalong tanganing mas preparado sa labanan en kaso na mabuksan liwat ang cockpit arena sigun pa sa kapitan. Pagburo lang kung pwede magsunod kita sa pag sinabing bawal dapat bawal iyan, kung pwede di pwede. So atamanon tamo na marayan sa tuyang mga manok tanganing kung mag-abot na ang aldaw na talagang pwede na di handa na sinda. Ang ikadua na siguro tanganing mahali na ang pagbawal na ini makikooperar kita na daingo na magparatiripon-tipon na tanganing mabawasan ang COVID digdi bako sa nang sa San Felipe kundi sa bilog na siyudad gangnan. Mientras tanto, pospondido man ang bulangan na nakalukar sa Fulgentes sa San Roque, Banwaan in Kamaligan na pigdadayo man kan mangat parabulang sa syudad nin Naga kan mayo pa ang pandemya. Para sa Nagangonyan News, Paulo Papa. ENND Headlines Mundial.
Yan na po ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangarangkan City Events Protocol Public Information Office. Lokal na gobyerno Kanaga sa pangaran man ni Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, sangguniang panlunsod Kanaga sin gobyerno lokal Kanaga. Nakaibanan ta sa lado teknikal sa mga pagiriba. Ini po ang sendong naging parabarita, Roy San Ramon, mabados kan Sido Bagantabay, masunod na po, Alin Rion Danga sa Urulay, Banwa. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asing sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, nagbasta, ika natatanyo, ika pirming andam, nagenyo na balang. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating milki, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maong maglugang, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan pagkatao at prinsipyo noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Nagana, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, ibay na lagi natin maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalauman, nasasawigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala.
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Allo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Riondanga. Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Mga tugang, Diyos maray na Sabado ng pagkaaga sa Tuya Gabos, petsa 24 bulan na Abril taon 2021. Iniyan sa indong lingkod mga tugang, Allen Riondanga, sa ngaran ko sa kuya mga pag-iriba digi sa City Events Protocol and Public Information Office. Maray na pagkaaga sa mga paraan taway po niya to sa 100.7 FM. Radyo Kakampi mo, 89.5 radyo natin. As in mga parantabay niya to sa Naga City Government Facebook page. As in, Nagangunyan News Facebook page. Maray na pagkaaga po. Mga tugang, antes ka sa tuya pong mga pag-uurulayan, ang sa tuya lang pong pagpaabot ning maugmang kumplianyo sa tuya pong Vice Presidente. An sibot-sibot na maray sa iyang mga programa sa simbag sa mga pangaipo kan sa tuya pong mga kababayan, urog na po duman sa mga lugar na urog kasakit ang buhay ngunyan ninhuli po sa COVID-19. Ang sa tuya pong Vice Presidente nagkumplianyo kan suudma April 23. Kaya ang sa tuya pong magpaabot ki Ma'am Leni Robredo ning maugmang kumplianyo. Sa ngaran po kan mga empleyado, opisyales, mga taga-naga, mga empleyado, opisyales kang City Hall, ang sa mga pagpaabot kay Ma'am Leni nin happy birthday. Mga tugang sa mga nakaagi pong aldaw, sa tuyang mga kababayan, urog na po sa mga may kamautan magtabang, nagsibot, nagandam kay ini pong mga community pantry. Nagpuon ini duman sa sarong lugar sa Metro Manila, itong Maginhawa Street. Ang kamautan, igwang madudulukan ang sarong lugar kung saan pwede siyang magkua kan sa iyang pangaipo para sa aldaw na iyan. Asin kung igwa ka man ikakahiras sa ibang tao, pwedeng dumangka magpasiring. Ang mga community pantry mga tugang, nagpapahiling kan kamautan kan lambang saro na makatabang sa dakula man na paagi o sa sadit man na paagi, urog na po duman sa satuya pong mga kababayan na urog ng nangangaipo. Sa Naga mga tugang, igwan ng magkapira kita nagkakahiriling, may apat o sagkod sa lima ng aning community pantry sa mga manlain-lain na lugar. Kaya paabutan ta po nin pag-umaw, pagpasalamat ang mga organizers ka mga manlain-lain na community pantries na ini na nagsiserbi pong katuwang sa tuyang mga kababayan, mga kay manwa na may antos an pagbuhay. Urog na po ngunyan na yaong kita sa tahaw kan pandemya. Si may mga mga tugang, si may mga surusubra pigiing kami narmi po kamo na maghiras, magtabang asin para po mas dakul pang matabangan ining mga community pantries na ini. Para po sabi nga nikian we can channel duman sa mga activities na ini itong sa tuya pong mga kamautan man na pagtabang sa iba.
So again, ang sa tuya pong pag-umaw, ang sa tuya pong pasalamat sa mga nag-uorganisar kan mga community pantries na ini. Siring man mga tugang, ito man kansuod pala ang pagpasalamat sa mga manlain-lain na grupo, labi sa 3,000 na mga bawol ning lugaw ang pinanao. Kasabay kan birthday ni Ma'am Leni Robredo, itong National Lugaw Day. Igwang mga pig panarao sa mga community pantries, may mga pig panao sa manlain-lain na barangay sa Naga. And sa gabos po na nag-organisar kan siring, Diyos an magbalos, asin magbantay sa Indo Gabos. Mga tugang, update kita sa COVID-19 sa Naga. Ngunyan mga tugang, ngunyan na pagkaaldaw, sa tuya pong naresibi, ang datos hali sa DOH. Igo kita mga tugang ngunyan nin 21 na kaso ning COVID-19 na naikurit ngunyan na pagkaaldaw. Initially mga tugang sa ginigibong contact tracing, nagluluwas na sa 21 igwang tulo na mga barangay health workers na test kang nagkaigwaning mass testing, targeted mass testing para duman sa mga frontliners, si mga pulis, si mga barangay health workers, igwa pong nagruluwas duman na mga resulta. Medyo abala mga tugang ang pagluwas ng resulta ngunyan sa haling BRDRL duman sa syudad kan Legazpi, pasiring po digdi sa satuyang lugar. Ninhuli po sa numero, bulk of testing na pig gigi ribo urog na po na naglalangkaw ang kaso, bako lang po sa Naga, kundi sa mga manlain-lain pang parte kan sa tuya pong runa. Suod mga tugang, igwang mga public establishments na pig pasairarom sa critical zone o lockdown ang Naga City Health Emergency Response Task Force. As in iyan mga tugang, tibaan ngunya na aldaw, madugangan na naman an barangay hall kan Peña Francia, kaibahan mga tugang an barangay hall kan Kararayan, barangay hall kan Concepcion Pequeña, an Kararayan Health Center, patiman mga tugang an Department of Education. Siring man po ang Missionaries of the Poor, Apostolate Center and Monastery, pinagpasairarom po yan sa critical zone kan Suudma. Ninhuli sa mga kaso ng COVID na nairehistro, na ikurit sa inda pong mga pag-iriba, katrabaho sa laog kan sa indang mga respective offices. Ngunyan mga tugang, igwan na naman nagbaba, mga BHW ini kan sarong barangay, kaya after kadi mga tugang na programa, aapudan ta ang kapitan ka nasambit na barangay para po maki-coordinar ngo na. Asin po ang anunsyo manungod po sa pagpasairaram sa critical zone kan sa indang barangay hall, maaraman po nindo at siyan na hapon o at siyan pong banggi. Ang kaso ta mga tugang ning COVID sa Naga, sa ngunyan, nagpapakol na ning labi sa kung idudugang tangunyan mga tugang si kaso, kanso ugma may 281 kita na kaso plus 21 ngunyan, so ang active cases ta mga tugang na maluwas nasa 302 cases na digdi sa Naga. So iyan po ang pinagmo-monitor, iyan po ang check mo niyan, kan man lain-lain na barangay health emergency response teams sa Naga, as in
hihiling din kan mga contact tracers, contact tracing and monitoring center kan Ciudad ding Naga. So iyan mga tugang ang kuya niya to, kamugtakan niya to sa COVID-19. Nasa 300 and maski po nga ni siring kaiyan ang sa tuya pong numero ang Bicol IATF as in ang IATF sagud po nga dahil man pigre-reclassify pa ang Naga. We are still under modified general community quarantine. Kung susumahon ta mga tugang ang total na numero kang kaso sa Naga, kaibahan ng mga tugang si aktibong kaso, recoveries, si mga nagkagaradan, yaon na kita mga tugang sa lampas 1,200, 1,200 plus na po ang mga kaso ta digdi sa Naga. That is our total cases. Kaya mas maigot po ngunyan ang ginigibong contact tracing. Aara po talaga sigabos na mga nakanuparan, nakaibahan, ka mga nagpositibo ngunyan, tangarig pong maabisuhan na maguntok sa sainda pong paghiro. And mga tugang, baad po may maresibi kamong text na hali sa gobyerno lokal kang Naga. Normally po ang naluwas kayan LGU Naga or minsan numero. Abiso hali sa mga contact tracers, abiso hali sa City Epidemiology and Surveillance Unit. Na pig-iimpormaran po kamo na tibaad, igwa kamo ning posible na ika na-expose sa sarong positibong kaso ta nagkasabayan kamo sa sarong establishmento. Igwa duman mga tugang ning numero na nakalaag, igwa po duman ning instruction na kamo po maapod sa numerong provided kung kamo po igwang namamati na sintomas. Mahalaga po na mag-apod, magpa-abiso kung igwa po kamong sintomas para po kamo maipaiserarom sa COVID-19 testing either through antigen or sa paagi po kan RT-PCR test or mag-isolate for the remaining days. Kanhuri po kamong nagkaigwaning probably close exposure duman sa nainot ng nagpositibo. Normally mga tugang 14 days iyan na isolation. So halimbawa, naabisuhan ka na kung ngunyan ngaya petsa 21, naabisuhan ka ngaya na kang April 18 halangkaw ang posibilidad na or ika na expose sa sarong positibong kaso ng COVID-19. Mabilang ka lang nga tugang ng 14 days puon duman sa huring exposure. And you need to isolate, mag-quarantine, magsuway ka sa imong sadiri. Sa ibang tao, urog na po sa mga kairibanan sa harong. Maging asymptomatic ka man o may sintomas ka man na namamatian, mangyari pong isuway mo ang sa imong sadiri. Tangarig pong daig ka makahawa, daig ka makadaraning anuman na infeksyon sa iba pang mga kairibanan sa harong o sa opisina. So, iyan po, iyan ang standard maski sa World Health Organization, sa Center for Disease Control kang Estados Unidos, ka DOH sa Pilipinas, talaga pong ang pinakamaray na paagi para maputol ang transmission is 14 days isolation or 14 days quarantine. And kung igwa po kamong sintomas, immediately have yourselves tested. Tanganig pong dain na talaga makakuriyat pa ang COVID-19. May pigahasi mga tugang ang sa tuya pong alkalde, may pigihimo na mga bagong lockdown na baad po next week i-implementar. Katakod po kaining mga suwestyon, mga nare-receive niya itong mga concern gikan sa mga manlain-lain na mga pasyente
Ini po, pighihinanyog, pigdadangog kasatuya pong Health Emergency Response Task Force, ipinaabot din po ini sa HERT-F. May mga reklamo po kita nare-receive, manungod sa testing, sa swabbing, and iyan po, pigtukar sa HERT-F. Asin po, papahanapan ng solusyon kasatuya pong alkalde within the soonest possible time. Ikaw pong nagkakaarabot na impormasyon na delayed ang resulta hali po sa DOH. Ang aramta po inining huli sa kadakulan talaga kan testing specimen na pinadarduman para po iproseso sa laboratorio kang BRDRL. So, iyan po si rason kaya huri itong pagluwas kang resulta. Manugod man sa swabbing, dagman man an pig sa swab ngunyan kan City Hall, ninhuli po nga ni kan City Health Office, kan SESU, manungod dahil po nga ni dakulon talagang close contact. Iga po nga ning mga pasyente na ang close contact nasa 16, nasa 32. So iyan po gabos ginigibuhan niya ning CIF, antes ka mo po masaswab. May forma po kaya yan na obligadong gibuhon ngo na antes na ang sa indo pong test maisasagibo. And duman po pala mga tugang, may nagparaharapot. Ako ngayak sarong close contact, ano ngayon taday pangaya ako pig sa swab, mga tugang, igwa pong mga kaso na day po talaga tulos pig sa swab. Urog na po kung dai pa man natatapos ang incubation period based on the last exposure duman sa pasyente. Halimbawa baga mga tugang, aram mo na ika naging close contact kan sarong pasyente, dai ka po talaga ura-uradang isaswab. Dapat po kayan halaton mo ang 5 sagkod sa 7 aldaw bago po isaswab ika, ninhuli po ta most probably madarayaning sarong false negative. Dahil pa man sa imo nag-i-incubate in the event na ikabaga nahawaan o naulakita ning virus. So, kaipuhan mga tugang na sunodon itong incubation period para mas maging epektibo, talagang mahiling talaga kung tama ang sa imong resulta o dae. Otherwise, magkakaigwaning false negative kung amay na maray ang sa tuya pong pagpatest after kita ma-expose sa sarong positive patient. Mga tugang, inabutan na kita kang sa tuyang panahon sa programa. Giraray ang saway pong pagpadyos mabalo sa ido pong pagantabay sa Anagang Ngunyan News, pagantabay sa Orulay Banwaan. Sa ngaran po kan sa tuyang alkalde, Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene de Asis, asin mga pag-iribang pamayo kan manlailay na departamento sa City Hall. Sa ngaran po kasakuyang makapag-iriba digdi sa City Events Protocol and Public Information Office, mga partner radio stations, 100.7 FM, Radyo Kakampi mo, 89.5 Radyo Natin. Mabalas po sa itong pag-antabay, ini po si Alan Riondanga, maray na udto mga tugang. Riondanga, Orulay Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.